Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi di YouTube channel aku. Sekarang tanggal 16 Januari 2021. Aku ulang tahun. Dan sekarang aku mau unboxing kadonya. Lihat guys, sebanyak ini tuh kadonya. Jadi banyak banget tahu. Aku bakal buka satu-satu ya guys. Ini banyak banget. Aku pengen, tapi sebelum ke video jangan lupa klik tombol like, comment, share, and subscribe. Yang pertama, ini dari siapa? Sarah. Dari Sarah. Dari Sarah. Ya, kita buka sih. Ini sebenarnya bukan. Apa ini makanan? Ini apa guys? Ini makanan apa sih? Egg roll. Ya, kayak aku pernah milih. Nih. Ini dari siapa ya? Ini yang keduanya. Ini kalau gak salah dari Manda guys. Dia dari Manda. Iya tadi aku di Manda ketemu. Ini guys, nih sendal ya. Tuh. Ini dari Yang ketiga. Ini dari Gema. Udah aku buka sih. Ini isinya itu ada masker sama sendal. Dari sendal dari Komipet. Enakan banget ini. Dari Gema ya. Ini dari siapa? Ini udah dibuka guys. Ini dari siapa? Ini bagus banget, makasih. Dara. Oh iya, ini dari Dara. Dari ini berarti ini. Wow, tempat pensil guys. Jadi aku bisa ganti-ganti tempat pensil. Ini ada dua loh. Kita buka dua-duanya. Ada dua pokoknya. Ini yang ini. Ini yang keenam. Ya dua ada dua. Ini mana sih guys? Ini apa? Buat di kamar. Nih. Wow guys. Among Us, lagi Among Us dong. Di sini maaf basic guys. Ada semua sama aja. Ih, aku tahu sama makanan ini loh. Lihat. Oh nak, makasih ke 8. Banyak banget kadonya. Dari Devi. Kayak gitu. Ya Devi. Ini isinya makanan kayak gitu. Bukan. Ini tempat pensil. Kayaknya buat Ajam. Lihat gambarnya. Ini yang ke-8, ini yang ke-9. Dari anak. Dari anak guys, ini udah dibuka sama aku. Ini boneka. Ada handuk, ini nggak tahu dari siapa karena itu guys. Handuk Mickey Mouse. Ini ada botol, ini nggak tahu dari siapa. Ini yang berapa? 10. Ini yang ke-11 ya, berarti my botol nih guys. Ini ada binder dari siapa ini? Banyak banget guys. Ini botol Dari siapa? Kayak anak kecil. itu mau buat Shalina ya? Iya. Wow, anak kecil. Buat anak kecil. Itu kayaknya siapa? Banyak banget kan. Ini dari siapa? Ada dia. Apa ini? Ya. Apa? Oh, ini. Aku gak bisa main ini. Tuh yang ke dari Shapia ini. Itu yang ke berapa? Ini sekarang yang ke-16. Krayon. Ini yang 16. Yeay. 16. Ini yang ke-17, ini ada krayon. Ini yang ke-14 guys katanya. Ini ada krayon dari Shapia. Makasih ya, ini susah. Ini dari siapa? Gak tahu ini yang 15. Oh, ini punya aja. Dari Dira. Ini guys, ini gak tahu dari siapa. Sendal lagi. Ini yang ke-16.
Ini tapi akan buat di aku guys. Ini ke 17. Spiderman mana cukup kayu. Sekali ini mah. Tempat makan. Aih, Ini sama botolnya, ini ada yang sama sama botolnya. Terus dapat 2. Ini sama nonton Alif lah. dari Arafah. Oh, Arafah. Oh, ini Ini buat aku, ini buat aja. Ini guys. mana yang suka. Jadi ini yang buat aja. Ini Kak. Ini apa ya di sini ya? Buku Bukus box gitu. sama Diam dulu pensil ya. Nanti sama kakak. dari Irgi. Dari si Irgi. Wow. Oh, pakai berat. Nih. Dari siapa ini? Itu kayak yang besar siapa aja sih? Neng. Ini Dari Nafa. Rafa. Wow, bagus banget. Tempat mobil guys. Nah, gini. Next. Ah, ini nih, ini dari Kiran guys. Sumpah aku pengen tahu sih ini apa. Enggak. Dari Kiran guys. Aku pengen banget ini dari Kiran. Apa ini? Apa ini? Apa itu? Ya kak. Wow. Oh, ini mah paketnya ini. Ini susah bukanya. Apa ini? Parfum. Oh, ini parfum. Apa sih? Terus ada makanan yang lain-lainnya tuh. Next, ini gak tahu dari siapa. Yang keberapa ini udah banyak. Kita lihat. Lupa itu. Pokoknya banyak banget ya. Taruh lagi. Satu tuh kita makan dong. Tempat makan sama tempat minum lagi. Dari siapa? Banyak banget. Ini dari siapa? Ini gak tahu dari siapa. Handuk. Ini Buat aja. ajam. Tadi handuk buat kakak ya? Udah. Yang ini yang ini handuk Ini ada dulu. 2. Yang itu dulu dah. Gak mau. Ini dari siapa? Penang besar. Besar banget. Tadi itu dari siapa? Tadi dari anak, dari itu Nafa. Wow. Udah belum yang dari anak? Ini buat ini ajam. Jam. Dan yang terakhir dari Rere. Bukannya dari Rere apa? Iya, Re. Oh, ini. Ini tuh. Ya itu kan. Ini guys, nih ya. Kakak kan tahu. Kita buat apa ini, Re? Wih, brush pen. Brush pen kan? Coba lihat Kak. Sama brush pen. Ini brush pen kan? Makasih, Re. Wah, ini bagus banget. Semuanya bagus banget. Nih guys, ini semua kadonya tuh, lihat banyak banget. Ini belum. Ada suratnya Kak. Ini surat dari Rere. Ini tuh guys, banyak banget. Udah diambilin. Aku suka banget semuanya. Makasih. Oke guys, makasih yang udah lihat video aku sampai akhir. Bye. Assalamualaikum. It's my birthday! Ta-da! DJ Bom Bom. Hari ini hari ulang tahunmu, bertambah 1
cita-cita. Hari ini hari ulang tahunmu, bertambah 1 tahun usiamu. Ku doakan bahagia selalu untukmu, tercapai segala cita-citamu. Tell my bestie, someone call my bestie. Think I found my bestie. Link up, make the check bleed. You know that I'm smoking dope. I'll be high till next week. No, I had to let her go, cause she can't arrest me. Everyone, it's my birthday. It started with a whisper.